Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Сӥзьыл дэрие выйись но толалтэ лымыен пуктӥсь сюрес Выль Мултанын улӥсьёслы кышкыт ӧвӧл ни, татын выль сюрес лэсьтӥзы. Кыӵе луыны кулэ туала удмурт кар, кыӵе адямиос отын улозы, та юанъёслы валэктонъёс утчазы удмурт нылпиос. «Элькуновидение» выль нимъёсты усьтыны дась. Туэ вожвылъяськон куинетӥзэ ортчоз. Мар сётӥз со азьвыл аръёсы крезьгуро конкурсэ пыриськемъёслы? Ужинты утчало Украинаысь вуэмъёс. Нырысетӥ группаен лыктэм муртъёс пӧлысь тросэз шахтаен тыршемын. Валамон, со ӧнеръя татын уж шедьтыны уз луы. Утчано мукетсэ, вераз ужъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Фефилов. Соин ӵош Сергей Фефилов пусйиз: туннэ Удмуртия кулэяське гурт удысысь ӧнерчиослы. Озьы ик тырмыт ӧвӧл эмчиос, дышетӥсьёс, лэсьтӥськисьёс. Ужась киослы кулэяське автозавод но. Предприятие 800 муртэ басьтыны дась. Али уж мынэ Украинаысь вуэмъёслы улон инты шедьтон пумысен. Нырысетӥ куарусёнлы кузьым — выль сюрес. Кизнер ёросысь Выль Мултан гуртлэн школа автобус ветлон маршрутэз быдэсак тупатэмын-выльдэмын. Табере сӥзьыл дэрие выйись но толалтэ лымыен пуктӥсь сюрес кышкыт ӧвӧл ни. Лэсьтэм сюресэз учкыны-дунъяны вуизы транспортъя но сюрес возёсъя министерствоысь ӧнерчиос но лэсьтӥськисьёс. Гуртоос калыкез бадӟым куносты кадь пумитазы. Мултанъёс понна со огшоры сюрес ӧвӧл, бадӟым дуннеен герӟет, гуртлэн азинлыкез. Егитъёс но кошкыны уз дыртэ, кылёзы. Ужинтыосын но югдур пумен тупатскоз, оско гуртоос. Всяко вал, начар но, умой но улон вал. Ну, конечно, возьмам ми таӵе сюресэз. Возьмам. Ну, таре прямо-таки гуртысь потӥськод коркась, учкиськод со пала направо, налево шуэмсен. Так? Ну, каждый адями, соседъёс но пото, учко, ӵукна ик уже. Ага, адями потэ, чакла. Ведь сыӵе чебер сюрес. Ну, для, шуэмсен, для своей деревни это проспект. Сюрес лэсьтӥсьёс но кивалтӥсьёс ужлэсь ӟечлыксэ асьсэос эскеризы. Школа автобусэн бускель гуртозь вуылӥзы. Дунъет вылӥ. Та сюресэз ар ӵоже ялан чакласа, учкыса возёзы. Оскон усе ни ёрос кивалтӥсьёс вылэ. Милям та сюресъёс луо школае нылпиосты нуллон маршрут. Соин милям луэ республика сётэ коньдон, ми со коньдонэн та сюресъёсты возиськом, утялтӥськом. Толалтэ кулэ сюресэз сузяны лымылэсь, гужем сое грейдерен ортчыны кулэ, кытчы ке вайыны кулэ щебень кисьтаны, кытын гопъёс пото, вот со сыӵе содержание. «Автомобиль сюресъёс Россия» программая туэ 16 гуртъёс капчияк шокчозы. Выль Мултан тямысэтӥез. Озьыен, ӝыны уж кезьытъёс вуытозь быдэстэмын луоз. Вуоно арлы нош уж эшшо но йылоз. В планах на будущий год у нас уже 23 дороги общей протяжённостью около 40 километров сданы на государственную экспертизу. И по, значит, просьбе, по требованию главы, исполняющей обязанности главы Удмуртской Республики, мы эту программу на следующий год увеличим ещё на 40 километров. Программа ужаны кутскем дырысен элькунамы куинь ар ӵоже 175 иськем сюресъёс лэсьтэмын, 95 гуртъёсын мынон-ветлон тупатэмын. Арлэн котькыӵе вакытаз, котькыӵе куазен. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль сюресъёстӥ выль автобусъёс. Шаерысь школаосы 50 выль автобусъёс вуозы. Со сярысь ивортӥзы дышетонъя но наукая министерствоын. Та дырлы школа автопаркын 400 котыр машина. Соос 10 сюрс пала нылъёсты но пиосты нуналлы быдэ дышетсконъёсы нулло. Выль вуэм автобусъёс воштозы вужъёссэ. Пусйыны кулэ, соос вань туала куронъёслы тупало. Выль дышетскон ар азьын элькунын «Чаклаське, нылпиос» акция ортче. Та ужрад нылпиослы сюрес вылтӥ мынон-ветлон правилоосыз тодазы вайытон понна радъямын. Анай-атайёс пиналэнызы ӵош дорысьтызы школае но школаысь дорозязы сюресэз дышетыны кулэ. Соин ӵош та маршрутэтӥ кӧня ке пол ортчоно. ГИБДД-ын ужасьёс пусъё: сюресэз пыдын выжон интыосты, светофоръёсты, сюрес пусъёсты суредано яке возьматоно. Кыӵе луыны кулэ туала удмурт кар, кыӵе адямиос отын улозы но кыӵе ужез быдэсъялозы? Та юанъёслы валэктонъёс утчазы «Школа этнокультурной политики» сессие пыриськись нылпиос. Проект дышетонъя но наукая, йӧскалык политикая министерствоослэн но удмурт кылъя дышетӥсьёслэн выжы огазеяськонзылэн кичӧлтэмзы улсын радъяськиз. Тунсыко шудон пыр вить нунал ӵоже пиналъёсты ас малпанзэс шараяны, валче ужаны дышетӥзы. Татӥ шортӥзы кошке шур, дураз ГЭС сылэ, дораз ик озеро, та палаз промышленной зона, отын фабрикаос но заводъёс луозы, татын парк. Эшшо вузкарон центръёс, офисъёс, улон коркаос, больница но цирк. Таӵеен адӟо ас карзэс нылпиос. Огшоры городлэсь со номырин уг висъяськы кадь, нош умойгес учконо ке, трос пӧртэмлыкез. Та инты Шуд кар нимаське. Отын удмуртъёс сяна нокин но уг ло. И отын сыӵе трос памятникъёс удмурт адямиослы, сыӵе писательёслы, поэтъёслы, актёръёслы. Шуткар быдэсак удмурт, со нимысьтыз удмуртъёс понна кылдытэмын. Нош таиз Италмас-Сити, туала бизнес-кар. Татын озьы ик удмуртъёс гинэ уло. Бадӟым предприятиосын пӧртэм арбериосты поттон бордын тыршо. Со дыре ик удмуртлыкез рос-прос азинто. Каразы вань удмурт сиён-юонъёслы сӥзем музей, нош эмъяськонниосын удмурт турын-куарен висёнлэсь бурмыто. Та городын котькудӥз ужбергатонэн выре. Ми одно ик вузалом сое, италмасъёсты, со луоз милям бренд. Адямиос луозы туж шудоесь, кудъёсыз быгатозы малпанъёссэс быдэстыны, соос быгатозы адямиосты сьӧразы кыскыны. Адӟымон карез пиналъёс вить нунал ӵоже кылдытӥзы. Легендазы но карлэсь интыяськемзэ малпамзы бере, пуштроссэ узырмытон бордын ужазы. Городлэсь экономиказэ но лулчеберетлэсь азинскемзэ возьматӥзы. Та проект дышетоз нырысь ик асьтэдыз возьматыны. Малы ке шуоно, тани гуртысь пиналъёслы со туж секыт. Валамон, одӥг сессиен гинэ со уз пӧрмы, малы ке шуоно, со навык луыны кулэ. Собере соос дышетско пӧртэм технологиосын ужаны. Но али тани туннэ нуналлы но, вуоно нуналлы, ӵуказе нуналлы кулэ но адямиос, кудъёсыз командаен ужаны быгато. Таиз лагерь проектлэн нырысетӥ люкетэз, нош бӧрысь эшшо кык сессиос радъямын луозы на. Тужгес устоосызлы пиналъёслы йӧскалык политика министерствоын стажировка ортчытыны луонлык сётӥськоз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ортчем шутэтскон нуналэ Ижкарысь Киров нимо парк огдырлы Алнаш ёрослы пӧрмиз кадь. Отын алнашъёслэн пумиськон ужрадзы ортчиз. Сӥземын ёрослэн 85 аръем юбилеезлы. Пумиськонэ люкаськизы та ёросын вордӥськем адямиос но вань мылкыд карисьёс. Мӧзмыку кырӟам-верам гинэ уг поты, пумиськем но потэ. Сыӵе луонлыксы кылдӥз алнашъёслэн. Киров нимо парк кӧня ке часлы пичи Алнаш ёрослы пӧрмиз. Пумиськон ужрадэ ог 300 котыр адями вуиз. Алнаш музъем вылын вордӥськем мурт со висъяське, пусъё лыктэмъёс. Алнашъёс быгато ужаны, шулдыртыны, куноез пумитаны. Но букваез но бере соос котьку но нырысетӥ. Алнашъёслэн со вирзы, раз ми бигерлы матын улӥськом бере, быгато огазеяськыны. Шулдыресь, туж яратӥськом эктыны, кырӟаны, милям всё равно сыӵе вань традициосмы, пӧртэмгес, чем мукет ёросъёсын. Но мынам малпамъя, Алнашын кадь чебер нокытын но больше уг экто. Сцена вылын шулдыртӥзы Алнаш ёросын вордӥськем кизилиос. Озьы ик туспуктэмъёсын но ёрослэн историеныз стенд дасямын. Учкыны луиз котькуд муниципал кылдытэт сярысь альбом. Тодматскыны Алнаш ёросысь кибашлыослэн ужъёсынызы но. Мылкыд карисьёс пӧсь табань но кыстыбей веръязы, доразы басьтыны быгатӥзы Алнаш ёросын будэтэм но поттэм сиён-юонэз. Артистъёс, кылбурчиос, суредаськисьёс, тодосчиос, крезьгурчиос Алнаш ёросын вордӥськем дано муртъёсты вераса ик уд быдты. Та нунал соослы луонлык сётӥз ог-огенызы адӟиськыны, тодэ ваёнъёссэс кисьтыны. Ми отын подчеркнуть кариськом, а со ведь Алнаши, и со бордын но со кыӵе ке но одӥг патриотической аура кылдытэ-а, мар-а та Алнаш музъем котырын. Соин ик мон малпасько, тӥни та выллем ужрадъёс пыр алнашлык котькуд алнаш адямилэн пушказ юнма но кужмогес луоз шуыса. Валентина Русаева, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылын выль мультфильм. Крестьян но вумурт выжыкылэз улӟытӥзы удмурт усточиос Сергей но Анастасия Сидоровъёс. Улосчиосмы Эстониын ортчем мультфильм лэсьтонъя мастер-классъёсы пыриськизы. Ужрад улсын ик кылдӥз выль уж. Кора вылэм но тӥрзэ вуэ уськытэм. Сергей но Анастасия Сидоровъёслэн ужзы одӥгез гинэ. Оглом ортчем мастер-классын пӧрмытэмын вить мультипликационной фильмъёс: удмурт, пор, мордва, мадьяр, эстон, ижора но коми калыкъёслэн выжыкылъёсызъя. Выжыкыл возьмат Ол Бабай но. 1-тӥ куарусёнэ ини солы выжыкыл, миф яке легенда гожтыса ыстоно. Устоосыз пӧрам ужъёс вуись толалтэ пиналъёслы мадемын луозы. Быръемын луозы устоосыз пӧлысь устоосыз но. Авторъёссэс Ол Бабай доры куное ӧтёзы. Соос выжыкыл геройёслэн фестивалязы пыриськозы. «Элькуновидение» нош ик дась выль нимъёсты усьтыны. Туэ вожвылъяськон куинетӥзэ ортчоз ни. Радъясьёсыз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Удмурт кенеш» огазеяськон. Котькуд ёрос крезьгуро вожвылъяськонэ коллективзэ, дуэтэн кырӟасьсэ яке солистсэ ачиз быръе. Быдэстоно кырӟанзылэн авторез озьы ик луыны кулэ асьсэ ёросысь. Кияса ёросысь «Серпичкаос» ансамбль кылем арын «Элькуновидение» ӵошатсконын куинетӥ инты басьтӥз. Соос удмурт лулчеберетын выль усьтон луизы. Нош кин туэ Киясаысь «Элькуновидениын» кужымзэ эскероз, тодӥз Вероника Ваулина. Кияса ёросысь «Серпичка» ансамбльлэн репетициез ортче. Соос вуоно арын юбилейзэс пусъёзы, ансамбльлы 20 ар тырмоз. Кемалась ӧвӧл репертуарзэс узырмытӥз эшшо одӥг кырӟан. Сое гожтыса, «Мынам Удмуртие» радио келяны малпало. «Элькуновидение» бӧрсьы уго «Серпичкаосты» быдэс элькунын яратӥзы. Соин шутэтскыны дыр ик ӧвӧл: гастрольёс, концертъёс. Ну, наверно, поклонникъёсмы будӥз в первую очередь. Вот, выль адямиосын но тодматскиськом, тодматским. Радио пыр но, да, наверно? А, радио пыр но, да. Чузы сразу верало, о, бен, саллёс, Киясаос. Кырӟало шуса радио пыр вералляло. Ми чебер удмурт пиос просто. Кудъёсыз быгато кырӟано, шудыны, ну, ассэ адӟытон. «Элькуновидение» вожвылъяськон зэм но та пиосмуртъёслы дан но гажан кузьмаз. Куинетӥ интые кылизы ке но, соос уг ӝожомо. Та ӵошатскон будыны но азинскыны мылкыд сётӥз, шуо «Серпичкаос». Туэ но та ёрос «Элькуновидение» одно ик келялоз кизилизэ. Участвовать каром, малпаськом, кыӵе ке призовой места басьтом. Артистъёсмы милям юн умой ужало, вить коллектив народный милям районын. Вот, и мастерствозы постоянно улучшаться кариське, соин сэрен ик малпасько, участвовать каром обязательно. Вань куинь проект дасяськом. Ну, адӟом, кудӥз, ну, скорее всего, одӥг ныл милям участвовать кароз, солэн Альбина Беспалова. Или со луоз сыӵе обработка, что ми отчы пыриськом, солы шудом или, ну, поддержать каром сое. Или чисто эстрадный каром, точка кызьыгес луоз ай со. Кияса ёросын трос кырӟасьёс но шуг-секыт кылдэ кырӟан шедьтыны. Угось нимысьтыз кырӟан гожъясь кылбурчиоссы ӧвӧл. Озьы бере, крезьгурчиослы но секыт. Но дыр дасяськыны вань на. Ёросъёслы 30-тӥ куарусён толэзёзь конкурсэ пыриськыны мылкыд каремзы сярысь ивортоно. Гожтэтъёсты ыстоно «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.